Olu lusasazo ngqo lweendaba kumagumbi ethu osasazo kuNdlunkulu we-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphambili. I had immediately put the DDG responsible for ICT, Mr. Jabu Hlatshwayo, on immediate suspension. Kuza kuthatyathelwa amanyathelo amagosa amabini esebe lezobulungisa ngenxa yolibaziseko ngokuqala kwekomishoni kaMadlanga enoxanduva lokuphanda ugxuphuleko lwezopolitiko kwinkqubo yezobulungisa. Liqela labantu abangenazimpepha zobakweli nezokushishina okusemthethweni ababanjwe kuqoqo olukhulu oluqhutywe lisebe lezokhuseleko loluntu lwesixeko saseRhawutini namhlanje. Molweni emakhaya, Khongozelani uvimba wangokuhlwanje. Kuthatyathwa amanyathelo oluleko emva kokuba ingazukuqala ngomhla wokuqala kuSeptemba njengoko bekucetyiwe ikomishoni ezakuphanda izityholo zolwaphulo-mthetho ukugxuphuleka kwabezopolitiko norhwaphilizo kwinkqubo yengalo yomthetho. Umphathiswa wezobulungisa Momoloko Kubayi wazise umlawuli jikelele nosekela mlawuli jikelele ojongene nezobuchwepheshe kwisebe lezobulungisa ukuba unenjongo zokubanqumamisa njengoko kukho ulibaziseko kwikomishoni kaJaji Mbuyiseli Madlanga. Kwisebe lezobulungisa sexelelwe ukuba kuza kuthatyathwa amanyathelo ngakuwo ngokulibaziseka kokuqala kwekomishoni yophando kaJaji Madlanga. On Friday, as I did the report, I had immediately put the DDG responsible for ICT, Mr. Jabu Hlatshwayo, on immediate suspension, pending a full investigation and a disciplinary process. This is because of the failures and lapses on the system, and also not being able to do due diligence and ensuring that the commission starts on time. Ulibaziseko luyibeka le komishoni kwindawo esekhedukeni kubiza uphosa umntu ayisikelwe wona ukuba ikhuphe ingxelo yamazibulo. I have advised the President that the preliminary report will not be at the date that he expected, and we will, because we as the Minister, I do the presidential minute to be able to advise, so we will put the dates, because at least we've set the 3 months and the 6 months. So all we need to do is that we will have to work the date from the commencement, and that's what we are doing between ourselves, the Commission and the Presidency. Icace gca kwekade emhlophe ehlungwini kule nkomfa nonondaba yokuba umphathiswa uqhelekile kokuba ikomishoni itsho ubala ingcingongo ekuyo esithi oku kunganefuthe kwintembeko yoluntu kwiziseko zoburhulumente. What I would have expected for them is to give me the courtesy to allow me to be able to completely communicate to the public in a transparent manner, openly, but also not to kill public trust in the state organs. Akwaziwa iza kuqala nini ngoku le komishoni kaJaji Madlanga nejolo lokuphanda izityholo ezenziwa ngumkomishana wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwana zizokuba kukho ukugxuphuleka kwabezopolitiko kwinkonzo yesipolisa urhwaphilizo nokuxhogana kwamanye amagosa aphezulu karhulumente namanyanga zasingela phantsi umthetho. Liqela labantu abangenazimpepha ababanjwe kuqoqo olukhulu oluqhutywe lisebe lezokhuseleko loluntu lwesixeko saseRhawutini namhlanje. Eliphulo nebelijolise kakhulu kwiivenkile zabemi bamazwe ngaphandle inxalenye yenzame eziqhubekayo zesixeko sonke zokulwa amashishini angekho mthethweni. Amagosa athi uninzi lwababanjiweyo abakwazanga ukuvelisa izazisi ezisemthethweni okanye iipemiti zokushishina. Njengoba uyibona le moto eguge yaphela ibihamba itotoba nasemgwaqeni babhezele ezinye imoto ezisenamandla ibiyolayisha abagibeli futhi bese kunesikhathi isebenza obhekele zokuphepha emkhandlweni igoli uthi lezi imoto akumele enhlobo zibe semgwaqeni. This guy was driving on a yellow line. The car does not have a disc. He does not have a license. As you can see now, it's a moving coffin. Nakube bengazwakala ukuthi ubalisa uthini lo ngokudabuka kwelaseshayina kodwa ubebonakala engeneme ngokuzoshovwa evenini. Obhekele zokuphepha komphakathi egoli uthi lo mkhankaso ubalekile ukuze kugwenywe izigameko kanye nokugcina imigwaqo ihlanzekile. Abakhalelwe ngamasungu kasigonyele bebezama ukuchaza ukuthi yini leyo baphose iphaqeni. Abanye bebelibeka ngesihloko lokuthi amaphepha abo awalungile. I was giving him his license, to have license was my ID number there. It's there. He doesn't want to listen. He say want to the ID passport. Nibanga namaphoyisa. Bafuna passport ayi. Bafuna passport. So passport yami sendlini. Okay, umama ngiyaxolisa ukubuza owakuphi nendawo umama ongokuzalwa? eZimbabwe. Okay, ufike neline eNingizimu Afrika?
ngo-2010. Okay, manje i-passport yakhe right ngoba ngizwa amaphoyisa ngathi athi awathembi nanokuthi i-passport yakhe right yonke into yakhe iphelele. Cha, ilama days ikhona but ayilama days anti ayisebenzi mayingelama days. Igama lami ngoCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngiseGoli. Ukuchiswa kwevenkile kutyholwa bemba ngaphandle ngumqobo mandla kwemigudu yokuqaqambisa uqoqosho lwasezilokishini okuvakaliswe ngumphathiswa wezezimali nophuhliso loqoqosho eGauteng uLebogang Mayile ubephendule ekutshisweni kwevenkile kaXolani Lamani Orange Farm. Umnikazi wesitolo esishe sangqonqa uthi lesigameko simehle ngaphezulu wathi uqale wathola insongo ezivele ebantwini angabazi bethi akavale lesitolo uma kungenjalo kukhona okusina kumjeqeza. Abantu besivizithele lana eshop bezobuza imibuzo usivala nini ubani onaya lana uyabona zonke nje into ezinjalo bekhuluma nabasebenzi bami la. uLamani uthi nakuba isimo sikanje kodwa ngeke akwazi ukuthi awuyeke lo msebenzi ngoba iyona kuphela into ayisebenzisayo uxosha ikade eziko athibe umphangazana. Ngeke ngikwazi ukuyiyeka ngoba abantwana bayodlani ngiyodlani mina. So uma ngathola nje usizo neinsurance ilungise owengamele ezemali kanye nokuthuthukiswa komnotho esifundazweni iGauteng uLebogang Mayile uthi ucela kunikwe amaphoyisa ithuba lokuthungatha izelelesi wasihlaba wasihlikiza lesigameko. Abantu mabanike amaphoyisa ithuba lokuthi bayenze umsebenzi baphenye bakhona ukuza nesombululo. uMayile uthi bazoqhubeka basebenze ngokuyikhandla beyisifundazwe kutheni igameke ezifuze lezi zingandi eindaweni zasemalokishini ngoba igcina ixosha labo abafuna ukubamba iqhaza kufukeleni umnotho wesifundazwe. Sizoqhubeka sisebenze ngamandla sisebenzisana namaphoyisa ukwenza sure ukuthi kuba safe emalokishini. Amaphoyisa athi asaphenya. The investigation is currently underway and no arrests have been made yet. Anyone with information that may assist with the investigation may contact Crime Stop line on 08600 10111. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngiseGoli. Ikomishoni ezimeleyo yezonyulo ithi imilisela imigqaliselo eliqela ukukhawulelana nengxinano kwizikhululo zovoto kwayiphucula nezicelo ezicholacholwa ngesixhobo zovoto VMDs phambi konyulo lomasipala kulonyaka ozayo. Kunyulo luka-2024 le komishoni yajamelana nemingeni kwi-VMDs kuqokelelo lweenkcukacha nemigca emide nezikhutshwe kwingxelo yayo yezonyulo ka-2024 eyayithi thaca epalamente ngoJulayi. Le komishoni ibinika ingxelo kwinkomfa nabamajelo endaba eCenturion. Emide nemingeni yezixhobo eziqokelela inkcukacha ingayinto yezolo kunyulo lonyaka ozayo. I-IEC ithi iphucule inhlani ngenkqubo zayo kwinzame zonyulo olusulungekileyo nolungenamakhwiniba phakathi kwazo i-app yobhaliso ye-VMD. The difficulty that we experienced was the malfunction of the voter registration app. We have isolated the issue, we have rewritten that app, and we will be commissioning external validation to give us assurance that the app will function as it is coded to do on voter registration. Ukusukela nyakenye le komishoni ibhalise amaqela amatsha angaphaya kwama-30 efikelela ku-472 xa ewonke ikwazikhabile ezinye izicelo zobhaliso lwamaqela. The Commission will convene a series of information sessions starting in November 2025 with registered but unrepresented political parties and aspiring independent candidates. Kusenjalo i-IEC ithi unyulo lulindileke phakathi kaNovember 2026 noJanuary ekupheleni ngo-2027. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Ityala elibandakanyo lisekela mlawuli kwezonxibelelwano eMpuma Koloni kwisebe lezempilo uSizwe Khuphelo limiselwe usuku lwangomso yinkundla kaMantyi eMonti. Lo kaKhuphelo ujongene namatyala okufaka uxwebhu olungekho mthethweni kuquka izityholo zobuqhophololo malunga nesiqinisekiso sakhe sematriki.
Umcuphi kweli tyala uchazelela inkundla ngendlela athi wayehamba ekufumaneni kwakhe isinyanzeliso sokubhuqa amakhaya omtyholwa ame eMonti naseLibode nalapho ebekhangela ifayili eneenkcukacha zokuqeshwa kwakhuphelo kuquka iziqinisekiso zakhe zemfundo. Kuvakala ukuba le fayili ayaziwa emva kokuduka kwii-ofisi zesebe lezempilo kweli phondo. Lo mcuphi uthi uphando lwakhe luye lomqhubela kwigunya abantu leli lokuqinisekisa iziqinisekiso zemfundo. Kwisebe lakwaSAQA ePitoli ndiye ndafumanisa ukuthi ngokweenkcukacha zikaMhlekazi uKhuphelo akanaye ngokwenene no-grade 12. At an institution, Your Worship, by the name of SAQA in Pretoria, I then gathered that indeed Mr. Sizwe Khuphelo did not have a grade 12. Ingqina lokugqibela kweli tyala nekukholelwa ukuba ligosa likarhulumente kulindeleke linikezele ngobungqina balo xa eli tyala liqhuba ngomso. Emva kokukhutshwa kwengxelo yesebe lezempilo nechaza ngemeko embi nokungabi nankathalo kwisibhedlele sabagula ngengqondo saseKimberley, iintsapho ezithile ziphume phandle zicela isebe lezempilo ukuba lithathele ingqalelo impatho kwesi sibhedlele. Olunye usapho lutyhola ngelithi umzali walo wayegula ngengqondo wabethwa ngumongikazi wesi sibhedlele wabhubha kwayisebe alikaphandi. Intombi ikhathazekile ifuna impendulo. Uphuseletso Vanto neminyaka engama-34 ubudala uthi akazange afumane uxolo emva kokusweleka kwatata wakhe ekutyholwa ukuba wabethwa ngumongikazi oyindoda ngonyaka ka-2010 ze emva koko wasweleka ngelixa wayesisigulana kwisibhedlele sabagula ngengqondo eWest End. Ubungqina obukwingxelo bubonisa ukuba unobangela wokubhubha kwa-Isaac Molefe yayingumonzakalo ongephi. Uvanto uchaze ukusweleka kayise njengokubuhlungu kwaye esithi isibhedlele sisilele ukuvala lo mba emva kwayo yonke le minyaka. When they explained to me when he went to hospital how he was, it's very tragic. It's very, very tragic. I always constantly have those imaginary pictures in my mind, how they explained how he was. I would honestly love to hear from their side. In such cases, what is it that they do? Olunye usapho wenzathi nalo lufuna impendulo malunga nemeko kamama wabo oneminyaka engama-73 ubudala. uRebecca Seihlabi wamkelwa kweli ziko ngo-April ka-2022. Ngokwengxelo yosapho lwakhe, uSeihlabi wayephile qete kodwa uthe wakukhululwa ngoJulayi walo nyaka waphuma enkenenkene kakhulu kwaye ekhubazekile. Asiyazi yintoni ingxaki, siyanqwena ukuyazi namachiza wanikiweyo ngoba imeko yakhe isixakile. Nangona kunjalo, isebe lezempilo licele iintsapho ukuba zifake isikhalazo ngokusesikweni ukuze kuqaliswe inkqubo zophando lwangaphakathi. We only came to know about these two cases, do a media inquiry. We have internal processes where a complaint can be laid, and through that process we are able to do our own internal investigation. Isebe lithi liza kuziphendula ezi zikhalazo zalamatyala ezizigulane ezibhubhileyo zimbini kwiintsuku ezingama-28. Abasetyhini abaselula bakwiindawo ezingathathi ntweni eSajonis eMpuma Koloni kungoku babhenele kulobo njengomthombo wengeniso. Indlala nentswelangqesho zibakhokelele ekubeni balobe ukuze baziphilise kwaye bathengise. Izixhobo zokuloba zihlala zilungele ukwenza umsebenzi wazo usuku nosuku. Lamanina akulungele ukumelana nomsebenzi noxa iimeko zemozulu ziguquguquka zimbi zisenza kube nzima ukuba lo msebenzi uhambele phambili. Kodwa iimeko zempilo zinyanzelisa ukuba basinge engomeni khona ukuze balale bekile. Ezi fishi sizilobayo khona kuba khona ezinkulu bekhona ezincinci. Ezincinci ke siye sizitye phaa ezindlini. Ezinazinkulu siyakwazi uba sizithengise sifumane imali yokuba sithenge nabalixamba endlini ukwazi ukutya. Indlala ikhona, yile nto sicela urhulumente asincedise, sicela ukuxhaswa. Sicela uba nalapho futhi njengoba sithengisa ezi fishi sizama uba silale sityile apha ezindlini ngoba kunindlala isiphethe, asisebenzi nxanga sithola imisebenzi.
Nangona eli candelo labalobi abasakhasayo lincedisa amakhaya amaninzi ekulisaneni nendlala ekudaleni amathuba emisebenzi, kodwa imingeni emininzi kuquka ukungabikho kweempephamvume zokuloba ingxaki ejongene neli candelo. Ngaba urhulumente akasincedisa uba njengoba siloba ebusuku ngamanye amaxesha siye size siqhuke nazo imvula silapha emzimvubu sizoloba singabi nazo ke ngento zositha kunyanzeleka masihambe. Isebe lezolimo eMpuma Koloni lithi linezicwangciso zokuqinisekisa ukuba abalobi bayancediswa ekuphuhliseni eli candelo ngakumbi amanina. Eyona nto siyivulela kakhulu into yobana bazimisele, yiyo le nto sibadibanisa namanye amasebe karhulumente ukuze nawo ancedise athathe indima njengoo-ECDC no-Department of Forestries and Fisheries. Urhulumente ukholelwa ukuba eli candelo lidlala indima enkulu ekuphuhliseni uqoqosho, ukudala amathuba emisebenzi kunye nokulwisana nendlala. Inkululeko Nyembezi, weendaba ze-SABC, ePort St Johns. Njengoko siphantsi phezulu nokuqaphela amanina athe gqolo namanyathelo enguqu eluntwini, sincokola noQhamisa Tengile ongusihlalo wekomishoni yezoqoqosho lwelokishi iTEXA. Ngomhla wama-28 kule nyanga babamba ingxoxo eMthatha ngokuphathelene nokuvuselela uqoqosho lwasezilalini nakwiilokishi naza kusichubela banzi ngayo. Qhamisa, siyakwamkela. Ingaba ngawaphi amanyathelo angaqinisekisa uluntu ukuba ingxoxo eniza kuba nazo eMthatha ziza kuza neziqhamo? Siyabulela msasazi, sibulise nakubaphulaphuli be-SABC 1. Indeed kubalulekile into yobana siyijonge into yoba yonke into esizawuthi siyincokole eMthatha ayizuphelela kula magumbi okanye iphelele kwiindlebe zeTEXA, kodwa mayifikelele ekubeni iye kwii-policy discussions. Yiyo loo nto sixoxaxoxana ne-organizing committee ye-National Dialogue of South Africa within the Office of the President ukuze sikwazi resolutions zethu into yoba sizibone zisiya kumongameli ethatha amanyathelo kanjalo. Ingaba zeziphi iintshukumo enizicwangcisile ukuqinisekisa intlekele yezikhukula ayichaphazeli bemi baseMpuma Koloni ngendlela ebekwenzeke ngayo? Baleka kakhulu loo nto msasazi, ngoba ke ukuze sibe kanti siyakwazi uza ne-resilience funeka sikwazi into yoba into esibethileyo izolo, once bitten twice shy, litsho lemboleko. Ngokokusebenzisana neMashudu Thinyika Consulting sinayo iprogram esiza nayo kubo bonke oosomashishini abakwi-database yethu siyi-TEXA yoba masize ne-insurance, ngoba bona abakhona kwispace soba bayicinga i-insurance to insure those township and rural enterprises ukuze xa kufika intlekele esingakwazi thina uyinqanda ngenxa yoba we are just citizens masikwazi uba ne-exit plan. UMzantsi Afrika unengxaki enkulu kakhulu ngomba we-protection fee okanye extortion. Ingaba nenza ntoni ngaloo nto leyo? Besithethathethana kungekudala actually e-Eastern Cape ngo-22 ka-August rather kwi-inaugural Eastern Cape Business Sectoral Parliament ibisenziwa yi-legislature. Sabeka umba obalulekileyo wokuba i-corruption ngendlela ezinintsi ke zayo iyabacinazela oosomashishini ngoba sisakhasa. Siyafuna into yokuba ngale sente siyenzayo kunganyanzeleki isibhatala protection fee as bribe. Sithe mayigunyaziswe kube kumthetho othe gqolo ukuze kukwazeke into bosomashishini bakhuseleke bazawukwazi into babona amashishini wabo ekhula. Sidinga a very intentional political will kule aspect ukuze abantu bakwazi ukufumana inkxaso bangaqhagamshelana nani njani. Siyafumaneka kuwebsite yethu www.texsouthafrica.co.za. Siyafumaneka ke nakoFacebook TEXA Eastern Cape, TEXA South Africa, everywhere bethunana. Siyanimema into bangenani kwi-database ukuze yonke le nto siza nayo sikwazi ukunincedisa ngayo. Sikwafumana futhi into yokuba phange 28 eMthatha sizobe sinikeza i-equipment kubo bonke oosomashishini aba-affectwe zii-floods aba bakhasayo by 37. Ngamafutshane kwabo bakude nedolophu abanganayo ithemba lokubana abangenathemba lokubana bangaphuhla, ungathini kubo? Ndifuna ukuthi into bakho amazwi awekhe athethwa by the former Steve Bantu Biko esithi the most powerful weapon in the hands of the oppressor is the mind of the oppressed. Thatha ingqondo yakho manje uzixelele into yoba ukuba uyayibona ungayenza, futhi sikhona siyi-TEXA ukuze sibambisane nabo sincedisane nabo, futhi siyabalwela wherever we are and we're the first ones as TEXA to prioritize this sector. Asilindi imali karhulumente, asilindi uncedo lukarhulumente, asilincedi le nto lwaa mntu, kodwa ke sithi we're the first ones to put our cent on the table. But of course we're calling on all organizations lanto kuthiwa sectoral advocacy, wonke umuntu makaze etafuleni. Nkosi kakhulu, siyabulela ixesha. Kamnandi mawethu.
Mawahlangana amaFilipu Milanga basemba vumani ndinonkanyezi nirhabulise kuqikelelo lwemozulu ngokuhlanje xa sijonga ke imvula nomoya ngokuhla ke phawuleka mbukela into yokubana noko lawuthi rhwelele ngamafu phaa kwiindawo ezininzi phaa ko-Upington ko-Bloemfontein kuma-Hikeng naphaa kwiindawo kaloku mbukeli ezikoPitoli. Xa sawuthi sijonge ke mbukeli imvula nomoya ngomso ke phawuleka mbukela into yokubana izibhaxu zilindelekile mbukeli kwiindawo kaloku mbukeli ezingaphaya komntla konoli kananjalo ke mbukeli neemvula ezingephi singathi sizilindele kwiindawo ezikumazantsi ko-Upington zixananaze kanobom ngaye u-60% kwiindawo ezikumantla phaa ko-Upington. Qhubeke ke mbukeli lithi rhwelele ngamafu kanti izibhaxu zenkungu singathi sizilindele phaa koPolokwane koPitoli. Into ethi ke uba uyaqhuba qiniseka into yokubana uqhuba ngononophelo. uSouth African Weather Service ukhuphe isilumkiso sokuba singalindela umlilo wamadlelo ke mbukeli kwiindawo eziphaa komazweni chuncembeti ke naphaa kwiindawo ezikumazantsi phaa ko-Bloemfontein. Into ethi ke mbukeli uba ubona kuqhuma qiniseka into yokubana uqhagamshela namagosa kaxakeka. Kanti ngoku sawuthi sijonge amaqondo okutshisa aphantsi ngokuhlwa kwiindawo ke mbukeli eziphaa kuPhalaborwa Rural Thandela fudumala ngo-18 degrees, Polokwane ibe ngu-11 kanti babambene ngemanqaku nayo i-MLM Nambithi ibe ngu-7, Richards Bay ibe ngu-17, eMthatha Lithatha yombukeli ibe ngu-7, libande ke phaa ekokomani ngesithathu naphaa koNxoba Rhatgrenif mbukeli linye kanti ke phaa ko-Outram ibe ngu-5 degrees. Chuncembe sijonge amaqondo okutshisa aphezulu ngomsombukeli kuyaphawuleka into yokubana liqatsa uPopoy koMosina ngo-31, phaa koPietermaritzburg koMgungundlovu i-32, liyagqatsa kuPopoy nakhona phaa koMnambithi ngaye u-33, oDR mbukeli ibe ngu-29, Kimberley ibe ngamashumi-30 kanti phaa ko-Upington ibe ngu-31. Xa sothi singene phaa Thande noko mbukeli laphola ngaye u-21 degrees. Kwiindawo ezixananazileyo liyatshisa kanobom nguye u-28 degrees. Ndisatsho ndithi mazixhume ingqawe emaxhekweni. Chosi.